Sumiippit? Haanukarniaruk kisimiittunga aana. Naami kisarliorlunga aana maanna quniaraluaruk. Akilerpit? Kisianni. Au, wait. Ujartukullak. Oh. Ja. Tusaavisiuk? Oh. Sunaana. Alikkarpit? Ni. Qa. Malugasiuk. Aamma soorlu isigineqarluni. Isigak. Naamik. Maanngaanniit soorlu ersinngitsoq. Ilaa pingasuinnaavugut. Soorlu maanngaanniit arlaannik isigineqarpoq. Ja. Takuisiuk? Naa. Ingalaamik saneqquttoqarpoq. Oqaliortuaq. Ilumoortumik. Saneqquttoqartoq aqaqarnertoq. Alikkaritigummi, siullermi, ja? Aa, ikki takuneq. Sumi uunni. Oh. Naamik. Hallo. Suu. Maanima. Soqaanil. Hallo. Inoqi. Ilaa, innartarsuusuusiginuma arlallit. Ilumoortumik ilaa takuneqarpugut. Arsaq imaattorpaluttoq. S, qanoq? Paasivaat. Asik. Ilumoortumik. Taava, telefon.